Nijang Karbianglong Keroni Thana ke parlo Langchiting Harsinging ti Arongamikar ahem kedamtang nipai kretrok anerlo hemalong munit kaviapi hem me chopide Bangso Birta Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karjulong pen alangli aning kachetheklong amunit mensing phangcho lapen alangli ri sangho atuma phan pin khatsi a hemalong paledamsi tin ban pli blanket chitimalan tangka suri ke thom lapen hem kenang sot ahormu pajer tekang kachitong tebok tera atum ke sodet atuma phan anta keso kapachelang iji aphan pura masapsa vet sitame tangka pajer tekang Bangso long kachitong dun an atum Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan suri kachuro pajer pon So pili labang terang hem labang so hem mesudet ben alang litum siam sarpan kachuning reteng pen nili dak dimaklong nang homri pen apalelo apen alili tu alang litum bhan ting lapen peri sistame alang litum bhan pajir tegang lo lapen alang litum bhan kisung doan tameni tum chini tegang lo la si alang litum bhan si pajir tegang lo ting bang ke ban pli lapen poisa suri thom pe bang blanket doan alang hem sidor klubane tegang lo Nasi nalipan nang curur nili ke boy pen iduk pen trong da tuteli pen masih ni lok bang lo kasi tu lem the sedang the nasi nang di sem sa han nang kerap dipat tangka suri nang ke kurang thulo nang dipan nang curur sa nang limen kopi lane limen joi sing hi tapen nang lidong ting berok non ini tarik kongkera siar ni non siam sar toy pensi non dak terang hem ni kan do anason dapat pajir lo ting le ban pri lapen pi lapen musuri sop tang ton tak itu jadan da pilo pini yang pipi kalau pini nali siam kang hon pen la hormu Isosania tu sebenarnya apa je dapat nang lehin pen. Dan mending sab dapat. Iya. Piniar ni nili hem mi chodet pen aphit CM Tuliram sar nakang hon kidu ke pi long lo ting pi ri hem aphanta ting ta ko anane nang rap kontrik lo Karbianglong CM sar kerap anake mi lason thot si kang hon pan si du thunai la pen timung sar ta alogoria lo latum nakang hon pen nili piniar ni kamat hawar size asap so chilong pon thu lo kusi CM sar Tuliram Ronghang pan churo pon parlo la pen la emu iprang ke bang ta la an so sisi kaching hon do nai sirap chitu nai pusi neta CM sar pan ta an so se ahir jumi chohang pon thu bom lo Keroni pen Mohantiron Karbianglong Lai